watermelon. Ako, watermelon yan. Talo ko na. Ayan o. Sabi ko sa inyo eh. Watermelon. Horse. Seahorse. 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 Tignan mo ah. Natalo. Seahorse. Seahorse. Ay, mas magaling pa Ay, yung ano ganun mo. pala. Alam ko na. Moonlight. Mulay. Tignan mo, moonlight. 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 Ano ba yan? Di ako manalo ah. Mailbox. Ay, ba't ang galing mo? Ha? Ba't ang galing mo naman? Siyempre ang Talo mo mailbox. na. Oh. Mailbox. Kaya nga ako din, hindi ko din alam yan eh. Sunflower. Sunflower. Ayan. Ang bilis mo naman. Sunflower. Sunflower. Oh. Talo ako na. Treehouse. Nanalo din ako sa wakas. Oh, treehouse. Ito, wala, kita. Snowman. Ba't ganun? Ba't ayun? Snow. Snow ba yun? Oo nga no. Snowman. Swordfish. Tingnan mo. Swordfish. Swordfish. Tingnan mo. Tameme mo na yung papa mo, anak. Talo ako doon ah. Swordfish. Sunglasses! Sunglasses. Basic. Basic lang. Basic. Naglamoy pa ako. Ay, sunglasses. Ay, yan. Naglamoy. Bilisan mo anak kasi mag-guess. Rainbow. Rainbow! Rainbow! Rainbow. Paano naging rainbow yung araw? Starfish! Starfish! Natalo si AJ. Star? Oo, di ba? Ako na. Seashell. Seashell! Seashell daw, tingnan nga natin. Ah, galing ko. Seashell. Snowball. Snowball! Talo ka na. Ikaw talaga. Pinagbigyan lang kita kanina. Nee! Yan sa akin. Lighthouse. Ako! Natalo ka. Talo ka. Talo ako? Hindi. Oh. Lighthouse. Ito mo ganyan ah. Kipan. Inuunahan mo pa tayo! Kiyo. Mali, kaya parehas. Basketball. Manalo ako. Talo siya. Fireman. Ayun. Ba't ka naman? Doorbell. Ako na kauna. Ako na. Doorbell. Ano? Doorbell? Doorbell. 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 Chef book. Chef cook. Aray ko. Book. Chef Book. book ba? Chef cook. Chef book? Cookbook? Oh. Horse. Shoes horse. Chest horse. Horse na. Fish. Cup. Fishbowl. Cup. Fishball. Hindi. Fishball. Bowl. Bowl. Ulit tayo. Bowl. Cowman. Kauman. Hindi. Gaya-gaya ka naman kasi. Cowboy. Ayan. Eggshell. Panalo na. Ay, siya. Wala naman eh. Hotdog. Hotdog. Ayaw, hotdog pala yun. Hotdog. Tignan. Hotdog.
Oo, matama. Catfish. Talo ka doon. Fish, cup, fish. Catfish. Huwag ka ganyan ah. Football. Diba? Manalo ako? Isus nga kita mamaya dyan. Hindi natin alam to. Hot cake? Hot cake. Ayan! Cupcake! Cupcake! Oh, there's ring. There's king. Ring. There's Earrings. earrings. Hindi. Earring! Sampalin kita eh. Ano yan? Handbag. Hindi yan. Handbag. Oh! Cheese cup. Milk cup. Cheese milk? Cheese milk? Buttermilk pa. Watermilk. Yan. Angelfish. Angelfish. Ah! Angel. Gaya-gaya. Jellyfish. Angel.